mínútu og hún komast í átta teiknum kemur boltanum fyrir og dauðafæri og fyrsta markið. Hver önnur en Sandra María? Hér færi hjá heimakonum og fyrsta markið komið hjá þeim. Það jafna leikinn hér eftir 39 sekúndur og hver önnur en Sandra María? Þetta skemmtilega og fínn bolti hér. Fínasti skalli þarna. Júlíana mætt, gott frá Keili, ekki nægilega gott. Hér Sandra María í færi og hún að koma, Þór káa yfir. Frábælega gert, fékk samskona færi hér fyrir leiknum. Má Sandra María með hælnum, Sandra María snögga setin í svæði á Huldu Ósk sem að skora. Þvílík afgreiðsla hjá Huldu Ósk Jónsdóttur. Gert hjá Kimpulegi, hún að spila Sandra María í gegn og... Eska. Stóra högg á milli í þessu Sandra María Jessen í fínum skotfæri og þessi bolti liggur inni frábært skot hjá Kimpili Dóru þarna jafna leikinn í 1-1 loks Melissa komi vel út úr markinu og bjarga þessu og hér eru heimakonur að komast í gegn Una hér í færi og hvað gerir Una og setur hennar bolta í netin nýkomin í byrjunarlið og kemur hér Jan, við boltan lauma nú hér inn á teginn Karin Maríu hérna Sendingin fyrir Sif Skallar og þekki skot og þessi liggur inni Sif Skallar bóttar hana fyrir fætur söndru Maríu og hún setur hann rakleitt í Kemur bóttin hér inn á teginn skalli frá Tanja Anis þarna og þessi endar í netinu frábært magn og þarna voru inn á markinu fínt bótti en En boltinn þetta 1-0 Frábær skot hérna Frábær sending hérna fram völlin Una móður að bæta við þriðja markinn sínu klaufalegu varnarleikur hérna hjá Það Maríu Dögg sýndist mér Huld Ósk hérna eina móti einum á mummerki með geggja skot Huld Ósk að skora hérna frábarkinu, hvað gerir Huld Ósk? Jú, hún skorar ekki miklu öryggi þó í Mónika varði boltan inn Spinnar frá Huldu og þessi inni auðurvaldi rétt hotn en náði ekki til bóti en virkilega vel gert kann og þetta að bóti færi fyrir Karin Maríu sem að minnka muninn og gal opna þetta fyrir æsi spennandi loka mín frá þá Tanna Jannis með boltan afturinn á teig og svo þrumu skot á eftir stöngin og í markmanninn og inn og það eru að jafna leikinn og mér sýnist að vera iðun fyrir miðjumenn Helgadóttir í vandræðum, hér Amelía, nei Karen að skora og koma Þór Káa yfir þegar að 12 mínútur eru liðnar. Gestirnir að leita mikið að Huldu Ósk, skiljanlega, hún búin að vera geggjuð sumar og þessi kona hér líka. Og Sandra María Jessen búin að koma Þór Káa yfir. Kom bóttanum á Söndur Maríu sem rennur hún fyrir og Bríett í dauðafæri. Hvað gerir Bríett Jóhansdóttir? Hún jafnar leikinn. Í sinni bara fyrstu snertingu að ég held nýra fyrsta marki sitt. Þetta inn á mark teig, en valskunur sterkar þarna að koma þessu frá er, Þessi bolti hreinsaði beint fyrir fæturnar á Karin Maríu. Og sú smell hittir þennan bolta. Verða þá að vinna þann leik til þess að halda áfram í topparötunum. Hér Sandra María. Að setja bolta fyrir og þær að minnka muninn og þetta Bríett sem að skora hér annan leikir í röð. Það. Það að færi strax hér á skotamarki en varðið og svo skot og þetta bara mark á fyrstu mínútu til 20 sekúndur. Já, Huldu sem að hér hérna teginu fyrir skotið og Iðunn stær að lesir inn í frábært mark. Hulda Ósk Jónsdóttir. Hleypir hann ekki í þannig við þessu Hulda sendi við ný og þetta Karen og þetta skall og þetta mark Þór Káa komast yfir hérna á loka mínútu fyrir hálfleiksins frábær svo fyrir síðan
úti, Margrét með sendingu og þetta Sandra María Jessen sem að tvöfalda forskotið. Þrjár mínútu liðnar af síðari hálfleik. Allavega í starffræðilegu möguleika. Og hvað gerist hér Sandra María Jessen? Hún að gera út um þetta. Klaufa gangur í vörn, Breiðablik. Boltinn datt hana fyrir hana. Þarna fyrsta markið að líta dagsins ljós. Það Sandra María Jessen sem að markteknum og þetta mark. Og gott ef að Jakobína Hjörvarsdóttir verði ekki bara, sé ekki mark. Og hann kemur hér inn á teginn, þar Andrea mætt til að skalla frá. Það Halldórun Þó hér og setja hann aftur hér inn á teginn og skalla marki og þessi inni. Þessi inni, Hulda Björk Hannesdóttir með markið.